Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdan katsiran kama amar. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh, sayyidul khalaiqi wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi masabihil gharar. Ibadallah, ittaqullaha ta'ala min simaghil laghwi wa min fudulil khabar. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa illal ladzina amanu wa amilus shalihat fa ulaika hum jazaa'ud dhi'fi bima amilu wa hum fil ghurfati aminun. Sadaqallahul azim. Pertama-tama, geutanyoe pujoe pada Allah Subhanahu wa Ta'ala, nyang mana uléh Allah nyang ka geupeusaho geutanyoe bak dayah nyoe dalam rangka pertama-tama untuk geutanyoe rasmi seucara zahir, walaupun ka awai teumpat geutanyoe tabeuet disinoe, nyoe uroe nyoe sibagai rasmi, nyoe salah saboh teumpat peungajian, teumpat geutanyoe mita iéleumé nyang geuridha uléh Allah. Keumudian rahmat dan seujahteura seulalu uléh Allah geukirém keupada Nabi geutanyoe, Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, serta seluruh keluarga dan sahabat beliau sekalian. Seulaweuet-seulaweuet nyang geutanyoe meuseulaweuet nyoe, nyoe bandum geudeungoe uléh Rasulullah lam kubu. Nah, pakon? Kareuna uléh Nabi na geukheun bak saboh hadis, "Hai Aba Umamah Al-Bahili, Allah ka geumeujanji keu lôn, apabila lôn wafeuet, geupeudeungoe uléh Allah seulaweuet seuluruh umat-umat lôn keudeh bak kubu ulôn." Jadi, seulaweuet-seulaweuet geutanyoe, nyoe bandum geudeungoe uléh Allah lam kubu. Kareuna Nabi ka lheueh peugah, Allah geumeujanji, "Apabila gata meuninggai, hai Muhammad, lôn peudeungoe seulaweuet-seulaweuet umat-umat gata, walaupun gata tinggai di Madinah, dan umat gata seluruh peulosok dunia, dari masyriq hingga maghrib." Barang meukapat, geutanyoe taseulaweuet, geudeungoe uléh Rasulullah. Meunan cit uléh Nabi geukheun cit bak saboh hadis, "Hai Abu Umamah Al-Bahili, Allah akan geupeujeuet lam kubu ulôn singoh watée lôn wafeuet. Peue geupeujeuet? Peue-peue nyang teujadi dalam bumoe nyoe bandum geupeuleumah oleh Allah dan geupeukalon bak lôn. Ya Rasulullah. Arti Nabi walaupun lam kubu di sideh, saban lagée geutanyoe di sinoe di donya, talonton TV. Ya, peue teujadi di daerah Aceh Timu, Iraya, bak TV takalon. Tajak hana. Peue-peue di luwa nanggroe keujadian bak TV takalon. Rasulullah leubeh awai TV Allah Taala ngon TV geutanyoe. Hai Nabi lam kubu di sideh, rupanya peue nyang teujadi lam donya nyoe bandum geupeuleumah oleh Allah bak Nabi. Angkeuh antara laén seulaweuet geutanyoe, geupeuleumah toe-toe nyang ka meuseulaweuet dan geupeudeungoe. Ha, dan seuluruh peue nyang Tuhan peugét, ha, lam bumoe nyoe, nyoe bandum lôn deungoe keu Nabi dan lôn kalon. Maka kheun Nabi, tieb-tieb sidroe ureuëng jitem meuseulaweuet keu lôn sigoe, geumeuseulaweuet lé Allah keu gobnyan 10 goe. Peue makna seulaweuet Allah? Geubri rahmat. Nah, kon geujak kheun lé Allah seulaweuet keu tanyoe kan? Di mana seulaweuet Allah? Sigoe seulaweuet tanyoe keu Nabi, 10 boh rahmat geubri lé Allah keu tanyoe. Dan meunan cit keu Nabi, toe-toe tem seulaweuet keu lôn 10 goe, geumeuseulaweuet lé Allah, geubri rahmat lé Allah 100 boh. Ha, maka kareuna nyoe keuh, ha, bék beu-o-beu-o keu seulaweuet dan bék benci keu seulaweuet. Apalagi bék ingkar-ingkar Nabi nyoe Saidina. Bék kheun-kheun hanjeuet kheun Saidina, hanjeuet pulang-pulang, bék ingkar-ingkar. Nyang ka trok bak iéleumé gobnyan, nyang ka geuteupeue lé gobnyan, Nabi pangkat pangulée sigala rasul. Nah, toe-toe nyang ka teupeue, singoh uroe akhirat hana hék lé. Hana jak bak Nabi Adam. Óh lheueh Nabi Adam, jak bak Nabi Nuh. Óh lheueh Nabi Nuh, jak Nabi Ibrahim. Óh lheueh Nabi Ibrahim, jak Nabi Musa. Óh lheueh Musa, jak bak Isa. Dudoe barô trok bak Nabi Muhammad. Ha, tapi toe-toe nyang hana ingkar. Ha, toe-toe nyang hana ingkar Nabi Saidina. Ha, toe nyang hana ingkar. Geuteupeue Nabi nyoe pangulée sigala rasul-rasul. Uroe akhirat hana hék tanyoe. Sebab ka teupeue Nabi pangulée, hana peureulée jak bak Nabi Adam, Nabi Nuh, Ibrahim, Musa, Isa, langsong bak Rasulullah. Ha, maka meunan bék salah-salah. Ha, geutanyoe. Bék na prinsip-prinsip geutanyoe nyang bahwa hanjeuet kheun keu Nabi Saidina macam-macam doma. Nyan awaknyan akan geupajoh ék teungoh uroe akhirat. Ureuëng kheun ka hanjeuet. Nyang hék teungoh uroe akhirat, ya ceupang keunoe, ceupang keudeh. Sabab han geuakui Nabi Saidina. Han geuakui, ya. Tapi nyang geuakui Saidina keupeue tajak u laén. Nabi pangulée rasul. Teuntée tamita pangulée. Nah, kemudian, pertama-tama keumuliaan ulôn tuan kepada gurée geutanyoe Abu Muda, nyang gobnyan ka geupimpin jinoe dua boh dayah. Ha, pertama dayah ideh di Leublang, kemudian dayah nyoe nyang keudua. Ha, jadi ka dua boh dayah gobnyan geupimpin, nyoe bandum maksud untuk geujak bri iéleumé. Bubé nyang ka geujok lé Allah keu gobnyan iéleumé untuk geupeutrok keupada geutanyoe. Ha, kareuna Nabi geukheun peue? Seudeukah nyang paleng göt. Phon geutanyoe tajak mita iéleumé. Óh lheueh na iéleumé, keumudian tajak peurunoe keu gob, nyan seudeukah paleng göt. Leubeh beurharga iéleumé nyang tanyoe jok keu gob keutimbang tajok hareuta. Ha, nyan maksud. Ha, nyan Nabi peugah. Ha, di seudeukah keu Nabi. Ha, nyang paleng göt. Pertama-tama gobnyan geujak mita iéleumé lé. Ha, gurée nyoe ka lheueh peugah, treb mita iéleumé. Labuh haji na ideh, ha, bak tanyoe pih na. Ka lheueh mita iéleumé. Óh lheueh ka na iéleumé, kemudian geupeurunoe keu gob, itu sedekah yang paling baik. Nah, pakon? Karena dengan ileumèe nyan, i donya gobnyan teujaga, meunan cit teungoh uroe akhirat. Hareuta gohlom teuntèe. Maka karena nyoe kheueh geukheun lé Tuhan bunoe, "Wa ma amwalukum wala auladukum billati tuqarribukum indana zulfa." Tidaklah harta-harta kamu dan tidaklah anak-anak kamu menjadi saboh sumber, saboh alat untuk mendekati gata kepada lôn, kheun Tuhan. Hana. Ha, beuna harta, aneuk, goh jeuet keu alat untuk geutanyoe peutoe bak Allah. Tapi ileumèe, ha, nyoe alat untuk peutoe bak Allah. Meunan cit keumulia ulôn tuan kepada Geuchik Imum Meunasah, Ketua Pemuda, cerdik pandai, tokoh-tokoh masyarakat, baik dalam gampông Lam Bleuet ataupun gampông sekitarnya. Ha, gampông Lam Kawi dan meunan cit gampông sekitarnya, ha, nyang ka hadir bak teumpat nyoe pada uroe nyoe, bandum keumuliaan daripada ulôn tuan. Kemudian meunan cit kepada seluruh donator-donator nyang ka geutem sumbang, pertama-tama geutem wakaf tanoh. Nah, wakaf tanoh, lheueh wakaf baru na balè, óh lheueh na balè baru peugöt khanduri. Bak tanoh lé phon. Nyang hana nyoe pat peugöt khanduri. Nah, dari tanoh bunoe ka wakaf nyan, dan meunan cit sumbangan tanyoe bacut sapo, geucok hase sumbangan, ha, geupakè untuk bloe tanoh, untuk peugöt balè, ha, nyoe bandum keumuliaan dari ulôn tuan. Kemudian kepada seluruh para-para undangan dan hadirin hadirat nyang ka trok bak teumpat nyoe bak uroe nyoe, baik dari ureuëng gampông Lam Bleuet dan meunan cit sekitar-sekitar nyoe, dan meunan cit undangan-undangan nyang dari jiôh, nyang ka trok keunoe bak teumpat nyoe. Nyoe bandum keumuliaan ulôn tuan. Kemudian geutanyoe woe teuma, "Wa ma amwalikum," tidaklah harta-harta kamu, "wa auladukum," tidaklah anak-anak kamu, menjadi saboh alat untuk mendekati gata kepada ulôn, kheun Tuhan. Teuma peue bandum harta hanjeuet mendekati? Nyang meunan kamoe ka lheueh meuwakaf tanoh nyoe harta kamoe, hanjeuet keu alat mendekati kepada Allah. Nyang meunan hana adé kamoe wakaf lé. Gobnyan kheun, bah hanjeuet alat mendekati kepada Allah. Ka keuh kamoe hana meuwakaf lé meunan, meujak beuet-beuet mantong. Mapa tabeuet hana balè. Ha, jadi oleh Tuhan geukheun, "Illalladzina amanu wa amilus shalihat." Ha, di kon mandum harta hanjeuet alat untuk peutoe Allah, dan kon mandum aneuk hanjeuet keu alat peutoe bak Allah, keucuali ureuëng-ureuëng nyang beriman ilée. Ha, meuiman ilée. Óh lheueh nyan lheueh beriman, wa amilus shalihat, na beramal baik. Nyoe jeuet teuma harta aneuk alat untuk peutoe keu Allah. Mata amal baik terhadap harta. Amilus shalihat, ha, kiban baik geutanyoe terhadap harta, beutapakè harta nyoe bak teumpat nyang geuridha lé Allah. Nyan jeuet alat peutoe bak Allah. Ha, ka tatem wakaf tanoh nyoe tatem seudeukah, nyoe ka jeuet alat peutoe bak Allah. Ha, keu mandum harta. Ha, berarti meunyoe ka amal baik bak harta, geutem wakaf, geutem meuseudeukah, geutem jok bak teumpat ridha Allah. Itu namanya syukur. Ya, tatem pakè harta bak teumpat ridha Allah, syukur. Allah geukheun, "Wala in syakartum la azidannakum." Meunyoe gata na tasyukur nikmat-nikmat nyang ka lôn jok, lôn tamah laén, kheun Tuhan. Pakon? Allah jeuet takheun. lagée sifeuet geutanyoe, pat-pat kheun. Ai toh sifeuet geutanyoe? Geutanyoe sidroe sayyid lé takheun. Sayyid nyang bijaksana. Lalu na budak. Sayyid nyang bijaksana, lalu na budak. Geujok modal lé sayyid bak budak. Hai, beudôh, jak meukat kah. Nyan bila sayyid modal nyan jeuet jipeutimang lé budak, berhasil, na laba, geutamah lom. Oh, jeuet ka peutimang kah kheun sayyid kah? Modal 1 juta, cok 1 juta teuk, 2 juta. Itulah, "Wala in syakartum la azidannakum." Allah meunan cit. Jeuet tapeutimang harta nyan. Tatem pakai harta bak ridha Allah, syukur, geutamah laén. Bang ka tawakaf péng, bloe tanoh seudeukah nyoe, abéh harta tanyoe. Laén geutamah. Nyang keu lagée ureuëng bunoe kalon, jipeutimang budak harta nyan geutamah laén. Oh, teutamah lom keu kah kheun, syarong ka peutimang. Mak, geupeupinjam Allah harta bak tanyoe, kiban peutimang jih? Beutapakée bak ridha Allah nyang peutimang. Malah lé sayyid bunoe, jikalon budak bunoe, hana tuoh peutimang. Geujok péng 1 juta, abéh modal-modal, trok ngon keudè. Adak na sisa péng tarék teuma. Geutanyong lé sayyid, "Na lom sisa?" "Na 100 teuk." "Pulang, pulang, pulang keunoe. Hana geujok lé kah, hana tuoh peutimang." Ha, Allah meunan cit. Ha, keu keunuan, "Wala in syakartum la azidannakum." Keu lagée sayyid bunoe. Kalon tuoh peutimang, geutamah lom. Nyan meunan bèk pike-pike teungoh ka tawakaf, geutanyoe péng untuk peugöt dayah, peugöt balè macam-macam, geutanyoe nyan ka habéh péng nyan. Nah, berarti geutamah lom. Geukheun nyan, geukheun geutanyoe ureuëng nyang terima kasih, ureuëng nyang syukur terhadap harta. Nah, jadi nyan baru harta jeumah. Meunyoe kon meunan, karena kafé dimeugah-meugah ngon Rasulullah. Maka nyoe jeuet keu lé Tuhan, "Illal ladzina amanu." Ha, harta bunoe, aneuk bunoe jeuet manfaat, meunyoe peurtama jih meuiman. Meunan na amai saleh. Amai saleh bak harta, geupakée harta nyoe bak ridha Allah. Ma pakon geukheun "Illal ladzina amanu"? Gara-gara kafé musyrik ngon Rasulullah ipeumbong droe. Peue ipeumbong droe? "Ana aktsaru minka malan wa walada." Lôn, ha, leubeh le bak gata Muhammad. Harta le kamoe, walada le aneuk kamoe. Aneuk lagée bom tabah awak nyan. Ipeumbong droe lé kafé. Pike ka le harta, ka le aneuk, pike ridha Allah Taala. Ha, makanya geukheun Tuhan lé manung nang. Hana boleh. Meunyoe ada le harta, hana meuiman, hana yue. Ya meugah-meugah jih. Lôn nyoe, kamoe nyoe, kamoe nyan. Leubeh le bak gata Muhammad harta, aneuk leubeh le kamoe. Gata peue nyang na? Gata kon gasien. Ipeumbong droe jih ngon harta. Maka jih keu Tuhan meunoe, harta dan aneuk hanjeuet alap beutôi bak Allah. Han ka jeuet kafé-kafé tuan ngon Allah jih le harta, le aneuk, hanjeuet. Keucuali meuiman ilée phon. Le meuiman, amal saleh. Kiban amal saleh bak harta, tapakée bak teumpat geuridha lé Allah. Kiban amal saleh teuhadab aneuk, aneuk jok peundidikan agama. Nyan barô aneuk jibantu tanyoe uroe akhirat. Ha, nyan amal saleh bak aneuk, ha. Ha, aneuk jok peundidikan agama. Alhamdulillah, deungon keuhadiran dayah tanyoe nyoe, geutanyoe ka leubeh mudah. Peurtama tabeuet keudroe geutanyoe, malah tajok aneuk bak teumpat nyoe ka leubeh mudah. Beujeuet aneuk untuk bantu uroe akhirat. Nah, beujeuet aneuk. Nyan meukeusud Allah amal saleh teuhadab aneuk. Nyan barô aneuk nyan teungoh ék disyufaat, ék dibantu keupada geutanyoe teungoh uroe akhirat. Nah, nyan ka amal saleh. Nah, jadi keu maksud jih, kon bandum harta, kon bandum aneuk, hanjeuet untuk mendekati pada Allah. Nah, meunyoe harta na tapakée bak teumpat ridha Allah, alat untuk beutôi ngon Allah. Aneuk na tajok didikan agama, ka tapeurunoe, nyoe alat untuk beutôi ngon Allah Taala. Tapi geutanyoe seubalik jih. Kiban seubalik jih? Contoh, geutanyoe tabloe saboh HP. Meuhai, rot 5 juta. Nyang ka meuhai bak tanyoe di kira kah? Wah, le-le péng hana yum 5 juta nyan. Nyoe ka watèe 50, 100 hana. Nah, ka tabloe 5 juta. Kemudian dicok HP lé aneuk. Reuloh tu. Oleh kiban bak itegoh-itegoh ka reuloh HP. Nyan keunong dot aneuk nyan. Tapi-tapi keunong dot. Peureuleuh HP lôn ka pulang, ka puléng, ka peurugoe lôn, keunong dot tapi. Tapi aneuk rusak di bidang jih iktikad, di bidang buet-buet jih peugah macam-macam, hana toh dot keu aneuk. Hana? Ya reuloh HP 5 juta, keunong dot aneuk. Tapi peugah macam-macam aneuk nyan. Ha, ka rusak mental jih, ka reuloh jih, pikiran jih, ka sabu-sabu macam kejadian, hana kheun tapeue. Nah, nyang keuh kheun Tuhan meunoe peugah, "Tidak anak kamu alat untuk mendekati keu lôn," kheun Tuhan. Hana meunan. Hana rot tadeuh tanyoe. Aneuk inong gadang. Jok honda saboh. Jiwoe teungoh-teungoh malam. Meutanyong han lé mak, "Ho kajak kah meunoe kon?" Hana tatanyong. Kheun kaiwoe ka tinong ka, ka jeuet meunan. Nyan ho dia ijak keudeh. Hana kalon peue beulaku nyang ka. Inoe kalon malam-malam, teungoh malam, ureueng inong ngon honda gru. Mana kalon ureueng inong jaroe. Nyan meunyoe boco ban, habéh minyeuk barat, wah habéh gobnyan. Nah, tapi geutanyoe ureueng chik, hana lé teupeuduli lagèe nyan. Ngon lheueh-lheueh HP bunoe nyan keunong thot. Nah, nyoe keuh kheun Tuhan. Aneuk nyoe hanjeuet keu alat untuk peutuho ngon Allah. Keucuali aneuk nyang na lam didikan agama. Nah, maka oleh karena demikian, geutanyoe ka meutamah lom teumpat pendidikan. Nah, lé Abu Muda, lheueh peugèt dek, lheueh blang, geujak peugèt keunoe lom aron nyoe. Hai mandum deungon asisi aron ka? Ha, deungon bantuan aron, deungon wakaf. Ha, gobnyan ha mungken cit. Ha, karena gobnyan hana péng cit. Tapi deungon mandum ka cucok aron, neutem sumbang teunaga harta, geupeugèt keunoe saboh teuk. Pakon? Supaya beuleubeh mudah geutanyoe, aneuk-aneuk geutanyoe untuk mita ileumèe. Nah, leubeh mudah. Hana payah jak u laén lé, ya. Nah, nyoe berarti deungon na dayah nyoe, deungon na teumpat pendidikan nyoe, nyoe seolah-olah, ha, lé Abu Muda meucit gurèe-gurèe nyang bantu-bantu gobnyan, ka geujak puéh saboh gunong Seulawah ateueh ulèe awak rot. Ha, karena aneuk nyoe tajok u laén mungken brat, nyoe ulèe kah. Meunyoe gampông inoe, ka hana brat, hana brat. Berarti terima kasih datang. Ha, deungon na balè pengajian beuet dayah bak tanyoe nyoe, nyoe alat geutanyoe aneuk beujeuet aneuk peutuho bak Allah. Ha, beujeuet keu alat geutanyoe, aneuk tanyoe untuk mendekati kepada Allah. Nyan apabila nyan, kana meunan kheun Tuhan, فأولئك هم جزاء الضعف بما عملوا. Ha, maka mereka nyang ka amanah, nyang ka amal saleh, mereka balasan geuganda-ganda lé Allah. Saboh taseudeukah, 10 geubalah. Lagèe bunoe, saboh tameuseulaweuet keu Nabi, 10 boh rahmat Tuhan jok. Tameuseulaweuet keu Nabi 10 goe, 100 boh rahmat Tuhan jok. Nyang keuh kheun Tuhan, فأولئك هم جزاء الضعف بما عملوا. Geuganda-ganda lé Allah. Nyan bacut tawakaf geutanyoe. 1 meter tawakaf, geujok 10 meter pahala jih. 2 meter, geujok 20 meter. 10 meter geujok 100. Maka mungken le-le meulomba-lomba ateueh geutanyoe. Meunyoe meunan lôn bèk 1 meter geujok. Beuleu. Ha, jeuet le, jeuet le ganda-ganda bunoe. Ala وهم في الغرفات آمنون. Ala mereka kheun Tuhan lam bilék-bilék lam syeuruga, lam keubon-keubon inan aminun, aman. Hana toh beukaru-beukaru. Ha, karena nyang beutôi-beutôi teumpat aman lam syeuruga singoh. Meunyoe i donya adak le that péng hana aman tanyoe. Mungken le péng i donya mungken susah. U le moto. Bonyoe bah taboh, pojih bah taboh. Teungoh-teungoh malam ngatéh greng itu HP. Bapak, moto ka balik, ka ipok gob lom. Bah, tanyoe. Bak teunang. Makibat neujak bagah, ka idok polisi ko nak. Teungoh mangat geuh nyan na. Bèk piké tinggai le harta teunang. Hana. Nyang beutôi aminun lam syeuruga. Ha, le harta nyang piah teunang macam dah tapi ya. HP tu meulhèe boh kadang-kadang. Nyoe saboh HP hubungan masalah ngon moto. Saboh HP hubungan ngon ureueng Meukah. Saboh HP hubungan ngon pemborong. Lhèe boh HP lam balu. Am tumpôk le ka. Dia pikir ka teunang nyan, nyan, nyan. Nyang malam hana deungoe. Hana deungoe ya. Dia pikir mungkin le harta, mungkin teunang. Mungkin susah. Ha, mungkin le harta tanyoe ka. Dan memang harta han teuté. Han teuté, pada ka teuté, boleh ka teunang ulèe bacut. Ma pakon han teuté, Nabi ka geukheun. Ha, peue kheun Nabi? "Lau kana li ibni Adam wadiyani minal mal laftara salisan. La yamla'u butunu li ibni Adam illa turab." Nah, kheun Nabi ya, "Lau kana," kalaulah ada bagi sidroe-droe aneuk Adam dua boh leumbah harta. Ka na toko dua boh. Laftara salisan, geujeuôt-jeuôt beuna ata keulhèe. Mandum meunan, ya, ureueng Meukah jeuet nyang meunan. Nyang dong na toko dua boh, hebat rencana, beuna saboh teuk. Beuna saboh teuk, beuna saboh teuk. Han teuté. Han teuté kheun Nabi. Ha, nyang kheun Nabi. Nyang mandum pengaruh syaitan, pengaruh nafsu. Supaya jeuet lalè tanyoe. Mana kalau ka lalè tanyoe. Dia toko siat, dia toko jih siat. Berapa ya cok péng mantong lalè tanyoe. Ha, laftara salisan. Imita nyang keulhèe. La yamla'u butunu li ibni Adam illa turab. Han peunoh-peunoh. Ureueng aneuk Adam han peunoh-peunoh. Bagi ureueng ka péng meuliak-meuliak, ureueng nyang kafé. Hana, hana. Illa turab, hana makna illa turab, melainkan meunyoe ka geutamong lam kubu. Ha, nama turab kah? Yo, geutamong lam kubu. Ma pane tinggai lom. Ha, tatanyong na poleh ka harta lom rot? Hana. Lôn ka teulah keuh hana lé abot. Ka teulah lôn hana ibadat. Harta hana tinggai lé. Nyan baru ka habéh tanyoe. Seulama hana nyan, beulan sakét tajeuôt tanyoe harta. Nah, nyan Nabi peugah lah. Kalau lôn peugah, Nabi peugah. Nah, han teuté. Nah, han teuté tanyoe mah. Maka ni pengaruh, pengaruh aju. Teuma dalam hal nyan, geutanyoe boh udeb lam donya, boh udeb teungoh uroe akhirat, geutanyoe untuk tôb aéb. Nyan nyoe, tôb aéb. Bék leumah dabru, bék barang jeuet keu malée, untuk tôb aéb. Maka jih oleh Allah geukheun bak saboh ayat, "Ya bani Adama, laqad anzalna alaikum libasan yuwari sauatikum wa risha. Wa libasut taqwa huwa khair." Ha, nyan kheun Tuhan. Berarti kheun Tuhan, "Hai aneuk Adam," kheun Tuhan. "Laqad anzalna," sungguh ka kamoe peutrön ateueh gata peukayan. Maka bang geupeutrön peukayan, peugeulhom bajée dari langét. Mana peutrön peukayan ka? Nah, peutrön dari langét, peukayan, libasan. Jadi mana peutrön geupeu-ujeuen lé Allah. Watée ujeuen diseurap lé bak gapeuh. Udeb bak gapeuh, cok boh gapeuh, cok gapeuh pagét keu beuneung, cok beuneung pagét keu bajée. Nyan maksud anzalna alaikum. Kon bajée. Kon lom-lom bajée bup di saboh balum, bup di saboh balum langét. Cok saboh sapo kon nyan. Jadi geupeu-ujeuen, itimoh bak gapeuh, kemudian cok gapeuh pagét keu beuneung, lalu pagét keu bajée. Ha, nyan makna jih ya. Ha, Allah peugah ka meunan. Ha, ka kamoe peutrön ateueh gata peukayan. Maka peue peukayan nyan? Yuwari sauatikum. Untuk tatôb keumaluan-keumaluan gata. Jadi, tengok peukayan nyoe untuk tôb ata jeuet keu malée. Wa risha, dan geupeugöt lom lé Allah, risha, peukayan nyang indah-indah, nyang mahai-mahayôm. Ha, berarti bak geukheun wa risha lé Allah, jeuet geutanyoe tapakèk peukayan mahayôm, hana peue-peue. Sabab jinoe na ureueng bloe bajée, teuka padum péng bajée droe, 5 juta. Bajée saboh, 5 juta. Ma 5 juta keu ka saboh dah bajée ureueng gasien. Hana peue wa risha, asai bèk sombong. Ha, bèk meujatuh bajée bagah, ka jih ka bloe lagèe bajée lôn, habéh-habéh ka. Nyan bèk na meunan. Ha, pakai ata bék na sifeuet teukabu, bék na sifeuet sombong, keudua, warisyah pakai. Hana peue. Keunan na. Nyoe wareuk rayeuk nyan, nyan, hana pakai bajée murah-murah kan. Teukeujot tanyoe teuh. Padum yum bajée droen? 10 juta nyan. Ya Allah, nyoe 10 juta ka saboh almari bajée kamoe. Teuma lheueh 10 juta, peue bajée han teuboh-teuboh. Juta teuboh cit. Payah rhah cit. Peue han beukah-beukah, beukah cit. Saban cit bajée tanyoe kan. Ha, tapi keudua warisyah pakai hana peue. Ata bék teukabu, bék sombong, bék na peukhek gob. Meunan cit minyeuk wangi taboh, boh hana peue. Ha, keudua boh. Ha, bah tamah mayum jeuet. Ini keunan tamah mayum nak, bah tamah jeuet. Ata bék na latih meunyoe wakah ya gabloe lagée minyeuk lom lho nyang bék na. Boh minyeuk bah mangat-mangat bék untuk jak Jumaat. Supaya tadong bak saf nyan bék beungéh pun sampai. Bék lhok tanyoe. Bék itu idong. Itu idong. Ngon seumayang jih. Bék lhok. Nyang keu nyang kasat. Dan kasat ikot Nabi. Nabi watée geujak keureuja haji, geujak Aisyah, geucok minyeuk wangi, geuseulik bak ulée Nabi. Meukilat-kilat di ulée Nabi. Kasat, nanti meutohong ngon ureuëng, bék phong tanyoe. Bék lhok. Ha, kasat. Ikot bu Nabi, ya. Ha, bék pike-pike nyoe wakah ya gabloe lagée minyeuk lom lho. Ha, nyan ka teukabu tanyoe, nyan ka geubri deh. Ha, bék na jeuet keu Tuhan. Warisyah pakai. Ha, ata gét-gét. Nyan untuk tôb malée. Tapi geukheun lé Tuhan, "Wa libasut taqwa dzalika huwa khair." Nyan pakaian takwa itu yang lebih baik. Pakon? Nyoe untuk tôb malée teungoh uroe akhirat. Nyoe tôb bajée, tôb malée donya kah? Bék leumah keumaluan nyang bagoe. Tapi kheun Tuhan, "Wa libasut taqwa dzalika huwa khair." Ha, nyan pakaian takwa itu yang lebih göt. Ha, karena nyan untuk tôb malée uroe akhirat. Maka jih oleh Allah geuwasiet, geupeusan bak geutanyoe. Geupeusan lé Tuhan, "Walaqad wassainal ladzina utul kitaba min qablikum wa iyyakum anittaqullah." Ya, Tuhan peusan. Ha, sungguh ka kamoe peusan bak ahli-ahli kitab sebelum gata. Wa iyyakum, dan gata roh cit. Tanyoe roh cit. Peue nyang peusan? Anittaqullah. Ha. Takwa keu Allah. Dipakon? Wa libasut taqwa dzalika khair. Ha, pakaian takwa itu yang lebih baik untuk tôb malée uroe akhirat. Ha, peue makna takwa? Secara garis besar jih, makna takwa takeureuja peue nyang geuyue, tapeujiôh peue nyang geutam. Nyan untuk tôb malée uroe akhirat. Hana geutak lam nuraka tanyoe, hana keunong adeueb, ha? Maka malée, ha, untuk tôb. Maka karena nyoe keuh Allah geuwasiet peue? Takwa. Teuma dalam takwa nyoe, pertama takwa nyang ulée buku nyoe sembahyang. Ma sembahyang keunan syarat-syarat, keunan rukun-rukun bak sembahyang. Ma ék taturi syarat nyan, ék taturi rukun nyan, meunyo hana tabeuet. Ha, maka jih. Ha, si takwa meunyo hana tabeuet nyoe ka. Ha, karena takwa sembahyang. Guna takwa. Keureuja peue nyang geuyue, teumasok sembahyang. Peujiôh peue nyang geutam. Ha, hana geuyue seumayang. Seumayang na syarat-syarat. Syarat bak meutuci lé phon. Lheueh nyan meuhadap kiblat, meunan tôb aurat, ha. Ha, syarat-syarat jih meunoe. Teuma pat tateupeue syarat nyan, meunyo hana tabeuet. Nah, meunyo meunan, walaupun hana geukheun langsong jak beuet lé Tuhan, anittaqullah, beuet nyoe barang geukheun, han sampoereuna ata wajéb, keucuali deungon barang nyan, barang nyan wajéb cit. Harok ayat nyan ka, hana peugah jak beuet. Tapi na hadih. Ha, na hadih nyang Nabi peugah jak beuet ka, na hadih. Ha, berarti meunan han sampoereuna. Ha, maka jih meunan. Deungon na dayah nyoe, nyoe untuk peupah ibadat geutanyoe. Ya, engka kapah ibadat, nyoe keuh takwa untuk tôb malée uroe akhirat. Hana ngon tôb uroe akhirat teungoh. Jadi, terima kasih that meunan. Ha, deungon keuhadiran teuk-teuk, ha, balée, ha, pengajian nyoe ataupun dayah daki ilée, ha, deungon na nyoe ka geujak peutuek bajée geutanyoe untuk tôb malée uroe akhirat. Alhamdulillah. Maka nyoe keuh kheun Nabi, nyang paleng göt seudeukah ureuëng peugah, phon jak mita iéleumé. Lheueh geumita, geubri keu gob. Nyan geutôb bajée, tôb bajée geutanyoe. Ha, berarti ileumèe geujok geutanyoe geujak peutuek bajèe. Ha, lé gurèe keu geutanyoe supaya bèk malèe uroe akhirat. Ha, nah, terima kasih that ka, ha, kepada pemuda serta guru-guru nyang bantu gobnyan dalam kana dayah nyoe, berarti nyoe ka geujak peutuek bajèe geutanyoe bèk malèe lé teungoh uroe akhirat. Maka kana nyoe keuh, nyoe beuet nyoe hana meucéh bak aneuk miet. Ha, bèk aneuk miet mantong kah? Ha, maksud bèk neujok aneuk-aneuk mantong keunoe. Droe hana neujak. Geutanyoe leubeh awai lom that peureulèe keu ileumèe. Leubeh awai. Hai pakon, karena geutanyoe kadang-kadang na lagèe ibarat mata uroe ka poh 4, rot ilôk. Ngapa jalom nyoe? Rot ilôk ka? Ha, mata uroe rot ilôk nyoe. Ngapa jalom nyoe ka? Meunyoe aneuk miet, ibarat mata uroe bayeue teubiet. Nah, mantong dua watèe. Tapi walaupun meunan, mapeue jeuet mayem-mayem bak aneuk miet hanjeuet. Nah, pakon? Awai tamong resep laén, hai tamong lé tanyoe. Mapeue hikmah lé Nabi peugah. Apabila aneuk miet ka duek 7 thôn, yue seumayang. Di adat nyan. Ha, hana seumayang ka 7 thôn, trok 10 thôn, hana seumayang, poh. Tapi bèk poh patah meudarah, poh bri adab. Ha, nyang supaya keupeue? Jih takot jih. Ha, bak tinggai-tinggai seumayang, jih takot. Maka kana nyoe keuh ubit kon meunan, aneuk ka bida jak beuet. Ha, jak jok ileumèe supaya beujeuet aneuk nyoe untuk alat mendekati kepada Allah. Ha, nyang peureulèe tanyoe. Karena keu lagèe bunoe bandum tanyoe taudép, bandum peureulèe tôb malèe tanyoe. Ha, bèk na malèe donya dan bèk na malèe teungoh uroe akhirat. Ha, bandum untuk tôb malèe. Ha, maka kana nyoe keuh dayah nyoe, nyoe saboh alat keuh untuk tôb malèe keu geutanyoe. Ha, kana ka tabeuet kana ileumèe, keumudian lheueh na ileumèe ka ta-amal, ha, nyoe jeuet amal nyoe jeuet keu beukal untuk tôb malèe geutanyoe teungoh uroe akhirat. Jadi peunteng that geutanyoe uroe akhirat tôb malèe. Maka kheun Tuhan, "Wa libasut taqwa dzalika khair." Ha, pakaian takwa itu yang lebih baik. Ha, untuk tôb malèe teungoh uroe akhirat. Maka dalam hal nyoe keuh, geutanyoe teutap takheun, ha, tabantu-bantu laju dayah nyoe bak teumpat tôb malèe geutanyoe, ha, soe-soe nyang na mudah-mudah harta, hana harta, pikeran. Ha, jok, ha, pikeran-pikeran kiban cara beuluwah teumpat geutanyoe dan, ha, lheueh ka luwah, beuleu ureueng beuet. Bèk luwah mantong. Sabab na cit di gampông geumeugah-meugah ngon dayah. Meugah dayah nyang paleng raya keu gampông kamoe. Geubeuet tan. Nyang beuet ureueng laén. Maka ibarat lagèe weue leumo. Na leueng tilingka weue, leumo nyan han rhot. Ada han rhot inai jak rhot laén tu. Boleh bah rhot. Aku meugah-meugah mantong dayah pulan, gampông kamoe cukup maju dayah nyan. Geubeuet aneuk gobnyan. Ha, nyang biu-biu sampai na meunan nyoe. Ha, maka kana nyoe tabantu, tabeuet droe aneuk-aneuk tajok keunoe. Ha, seumoga nyoe taingat nyoe untuk tôb malèe tanyoe singoh ngon Allah uroe akhirat. Ha, maka inoe keuh mantong, maka tanyoe meudoa bak Allah, ha, seumoga roda pendidikan bak dayah nyoe berputar dengan lancar, bangunan-bangunan cit beucepat, ha, geubri lé Allah, beubuka hati, ha, geutanyoe nyang mudah-mudah untuk tabantu, ha, pendapat pendidikan nyoe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم زدنا علما نافعا وفهما وألحقنا بالصالحين. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الشمس والقمر أبد الآبدين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل دعاءنا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Kemudian, nama dayah nyoe, sebagaimana ka lheueh geubri thée bunoe lé Abu Muda, Dayah Darussalam Al-Amiriyah Al-Waliyah. Dayah Darussalam Al-Amiriyah Al-Waliyah. Maka pada uroe nyoe deungon resmi ka geutanyoe buka seucara lahi-lahi. Apa lahi? Karena awai na beuet inoe, ma beubuka troe teupeu ka. Ha, barokon ibu tapi nyoe ka lahi, ya. Maka mereka dibuka ka lahi, jak beuet beulahi. Ha, jak beramé-ramé ka. Nyoe barokon miet beramé inoe. Ha, dia deungon resmi, ka geutanyoe resmi ka tanyoe buka pengajian bak dayah Darussalam Al-Amiriyah Al-Waliyah. Ha, deungon beureukat geucok nama Darussalam, ata Leubeh Haji. Ha, maka geutanyoe beumalem-malem mandum beulagée malem Abuya ju. Ha, lagée bak Allah lah. Ha, sempurna bak nan. Meunan cit meunan pat na gata ulôn tuan. Ha, kadang-kadang na salah-salah, ha, na hana mangat deungoe, ha, na teupeh-teupeh kadang waroe. Maka di sinoe dilakée maaf. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.